Halo, balik lagi di YouTube channel aku. Aku pakai Wet n Wild sebagai base dan Sephora-nya sebagai foundation. Untuk concealer-nya pakai Maybelline dan shading-nya pakai dari Crayolan. Untuk tint-nya aku pakai dari Crayolan juga di bagian area T. Nya aku pakai dari Ultima. Pensil alisnya aku pakai dari Flormar warna coklat. Sengaja ya guys, aku cepetin. Kalau kalian mau versi lambatnya, kalian setting sendiri. Sebelum pakai eyeshadow, aku pakai concealer dulu di bagian kelopak mata. Aku pakai Clara untuk eyeshadow-nya. Untuk blushan aku pakai dari pack yang refillnya. Blushan aku pakai dari Makeover. Eyelinernya dari Mizu. Karena eyelinernya habis, aku pakai dari Holika Holika warna hitam. Untuk face paintingnya aku pakai dari pack warna biru. Untuk eye glitternya aku nggak tahu mereknya, tapi udah penghabisan banget ini. Untuk efek fleknya aku pakai pensil alis dari Flormar. Terus kupu-kupunya aku gambar pakai face painting dari pack. Untuk warna kupu-kupunya aku pakai eyeshadow warna ungu dari Clara. Ini untuk bulu matanya. Lipsticknya aku pakai dari L'Oreal dan Madame G. Aku pakainya ombre ya, dari yang bagian dalam, warnanya sedikit lebih gelap. Lip gloss aku pakai dari Etude House. Highlighter palette dari BK, pemasangan manik-manik, Blue Butterfly. Oke, terima kasih sudah menonton.